Kuba kwisi ushobora kurara uryamye, abandi baraye banyagirwa. Ushobora kurara uriye neza, abandi batubitse umukanda mu nda. Burya isi ntisakaye, nawe ibyo hinduka ukanyagirwa. Intumbero yacu niyo twakena, twahangayika n'ibibazo turahura navyo mw'ivugabutumwa dutanga, kuko twama tuja ahantu hari n'aho duheruka mw'ivugabutumwa turabura ivyo gufungura, mugabo. Je ntarakundana n'uyu mutware wanje, nari nsanzwe ndi umuririmbyi. Ikintu nsanzwe nkunda ibintu vyo kuririmba, nta kintu gishobora kuba combuza kuririmba, kuko nsanzwe ndabikunda, bindimwo. Urumva ikintu kintera intege, ndi muri mood yo kuririmba, intege aho gusa simbona n'ukuntu nobisobanura. Ehembo ntabwo nta ndawusoma vyanditse ko ingabano yo kuririmba Imana yaduhaye tuzoyikoresha mu guca amafaranga. Yaba nari narahasomye aho twaca ubunyeri twaca dutangura gutegura amakonseri canke ibiki n'ibiki, ibintu bitandukanye byo twinziriza. Mugabo kubera ko ataho ndasoma biduhimiriza ko bisaba mbere ijambo ry'Imana ritubwira ngo siga vyose mbere ryo riduhimiriza mbere no gusiga vyose tukaja kuyikorera. Nta mvo nimwe rero yotuma tuvuga ngo twitwaze ngo ingabano yacu ngo tuyijane mu byo guhiga amafaranga iki n'iki, kandi Yesu wenyene. Mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye, abari mu gihugu cacu Burundi n'abari hanze y'igihugu cacu, mwese aho muri ndazi ko mukomeje kugubwa neza, aho bitameze neza mbihanganisha ko ino musi bishobora kuba bitameze neza, ariko ejo ugasanga vyakunze bimeze neza. Reka dukomeze kandi gushimira abakunzi bacu ukuntu bandanya mukurikirana ibiganiro vyacu bica kuri Akamo TV, ku Rwanda mugira ama partage n'ama like, hama ntumirira abantu mutaragira sabone yuko mwogira sabone kugira byo muraba ibiganiro vyacu vyoroshe. Uyu munsi rero twagendeye abo bantu mubona imbere zanyu. Reka rero dusabe Bwana Messi turamukiriza uwo muntu bari kumwe. Ego murakoze. Madame. Sawa. Ni sawa. Amahoro. Umeze neza. Ndashima Imana. Ndabona n'amakeya bamaze. Nawe umeze neza. Ego ndashima Imana. Ivyo biro umeze neza. Ndashima. Turamukiza rero abakunzi bacu. Reka abariko baradukurikirana ndabaramutse, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe aho muri hose. Urakoze cyane rero Bwana Messi, ushobora kuturamukiriza abakunzi bacu. Ego reka nsubiremo ndabaramutse, nubwo madame yari yabaramukije, ndabaramukije ariko badukurikirana kuri Akamo TV. Kuri Akamo TV. Ego murakoze cyane. Akamo TV, bamutwabwira yuko muri ari madame wawe. Ese mushobora kubibwira kugira bamenye vyagutse amazina yanyu? Bo amazina yacu twitwa Hepric Family Senior. Niyo amazina babise. Niyo amazina yanyu vyavra? Yego. Yanyu abavyeyi babise babaziko. Bo wewe ushobora kuba utatahuye neza cyangwa ariko batwumviriza ukaba batatahuye neza, mugabo niyo reka ndayasobanure neza. Bo bavuze Hepric, bo Happy ni madame, Eric ni jewe. Twayateranije rero urazi ko tugeze mu iterambere. Kandi ni jambo ry'Imana ivuga ko muri umwe. Neza cyane, uciye ucungana neza cyane. Yego. Ndibaza ko mutitwa izina rimwe, mushobora kutubwira amazina abavyeyi babise yose no Ephraim. Jenny Ntakirutimana Eric. Madame. Niyo gushima Happy. Ndabona muberewe cyane mushajije. Mukomeze kugubwa neza, mwicare ngaho kuri Akamo TV, mukomeze kwisanga. Yes. Mu kwinjira mu kiganiro cacu nyezina, Mada ushobora kutubariza akabazo gatoyi uwo mukunzi wawe? Ego ndashobora kumubaza. Chéri, kubera iki wakunze jewe? Kubera ko umutima wanje ariho wandongoye kuja. Nanje nabibwiwe n'umutima. Umutima niwo wakurongora? Ni vyiza. Turashobora kumubaza akabazo nawe gatoya. Ndamubaza akabazo. Ego. Mada. Sawa. Ibaze ikibazo kimwe wongere wishure. Ikibazo cyawe kumenga kiragoye. Oya ntikigoye. Ndagerageza. Ariko kiragomba gusa na kimwe nakubaza. Oya je nakubajije wewe wibaze. Nk'ubu nk'akarovuga ati happy. Wibaze. Wongere ico wishura rero. Abo nta kibazo. Kubera iki je mbereho? Kubera amafaranga. Urakoze cyane, urakoze cyane. Bose nego ushobora kubegwa. Mberewe kubera nakoresheje iki amafaranga. Mu gihe amafaranga atari kubaho sinari kubegwa. Urafise amafaranga menshi rero? Ntabwo ari menshi rero asanzwe ariko nabaye gutya kubera amafaranga. None ubu wibonye ko uberewe canke nagira umuntu abonwa n'abandi kaberewe? Oya naco uri umuntu mu gihe yapanze kwambara impuzu kanaka babona ko yaberewe. Urakoze cyane. Muri make avyibonamo. Kandi buriya nyene umuntu imbere yuko abandi bashobora kuba bogushima nawe urashobora kwishima. Nubwo atari byiza kwishima nka ari igikoko kanaka nibagiye gato. Ante yo mu wa gatatu mu wa kane ngo hakwishima ushimwa n'abandi ariko ntaco umuntu arishima mbere yuko ashimwa n'abandi. Sawa. Ibyo nibyo cyane. Kuri micro muri kumwe na Nadia Irakoze musanzwe mumenyereye cyane kandi abakunda cyane ndabagumbiriye gose abakunzi bacu. Nkuko babivuze yuko ari famille mu rukundo rwanyu, mu rugendo rw'urukundo rwanyu byagenze gute, mwahuriye he? Umunsi wa mbere mwahuriye? Umunsi wa mbere ndamumenya. Twahuriye mu bikorane. Nari nkiri muto sinari bwagire no gukunda mbere. Twahuriye aho twe twasengera ku ntara Inyanzarake nabo karagashami yari ishami mbwa ishami ryari ishami hageze rero bikorane bikuru by'insago baca baza kwishengero ry'iwacu. Je niho natanga kumubonera ntangura kumva ko no mukunda nkiri mutoyi ntaranagera mu bigero byo gukunda. Niko twahuye niho natanga kumumenyera. Uwo munsi wa mbere mubonana warashoboye kumuganiriza? Ntibyari byoroshe kubera ko nari nkiri muto sinari bwamenye no koresha ibyari ibyo. Gusa naravyumviriye ko noja kumupropoza muga nkumva ndafise ubwoba. Ico gihe ca ntuma musaza we. Musaza we maze kumutuma yaragiye aramubwira. Madame menga wacurira niko yanyishuye. Niko yambwiye yaja mpinyishu ko yakubwiye ngo ucuja kwinyegeza mu kazu k'insago. Ico gihe twarako hari utuzu twubakwa tw'insago. Acaja ngo kwinyegeza muri ako kazu k'insago ararira. Okay. Happy wewe byakugendeye gute mu uwo mwanya musaza waje kukubwira? Nyene namwe murazi ibintu byo mu bwana, bari ibintu nyene biba biraho. Nyene ukibona umuntu ubwa mbere utegeza kugira ubwoba. Utegeza kugira ubwoba se uyu muntu n'umuntu ki, kandi ico gihe je nari muto kuri we. Nategeza kugira ubwoba ariko nyene ikintu kiza kuba kigenda gahoro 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 kigatinda kikagera aho cari kugera. Yego. Eric byagenze gute kugira uronka umwanya wo kumuganiriza canka kuganiriza we ubwewe? Bo ivyo bihe urakoze cyane kibazo mbazije. Ivyo bihe nitwigeze tuganira na gatoyi. Byaciye biherera ko nanje ngira ubwoba ko sinaye bwana byinjiriyemwo ngo menye ngo ivy'urukundo bimeze gute. Byaciye ba stop. Ico gihe rero hacahera imyaka myinshi myinshi nk'imyaka nk'umunani guco canke nk'imyaka 9 guco. Mu nyuma rero nza kongera kumubona nje ino ibujumbura nawe ndamubona rero yaje ni Bujumbura twongera kubonana rero ndamubonye nongera ndamwibuka. Ego uwo munsi mubonana aje ni Bujumbura mwarashoboye kuganiraho? Oya twaganire naho nyene. Twaganire naho nyene nagumye ndamutinya kwa kundi nyene mugabo. Ntangura kwiyumvira ko nozo murinduka tukaganira. Umunsi wa mbere umurinduka yakwishuye gute, wabonye byari bimeze gute? Cyane byari byoroshe. Umunsi wa mbere nafashe urugendo ngenda Inyanzarake ahasanzwe yarasanzwe aba. Ndamuhamagara ntanguye kumubwira ibijanye n'ivy'urukundo yambwiye ko bidashoboka kubera ko hataragera. Mugabo ndamubwira ati nubwo biruko basi genda uzovyumvireko. Mu majambo make byarangoye cyane, kuko haraheze nk'amezi 3 nkigerageza gutera imitwe, ndanabivamwo, ndabwira ati basi ntaco tuzoya twitana ba sister nyene, biherera iyo nyene tu, biherera uko. Mbere ni nimero ndanayikupa, ntitwasubiye no kuganira. Mu nyuma nyene byagiye bigenda, mu nyuma nyene nongera mbona nasubiye kunyereka ka message ko kundamutsa. Happy, kubera iki none wari wafashe izo ngingo? Icya mbere ni uko nari ndi ku ishuri, kandi namwe murabizi amabanga abiri ntabangikana, kuko sinari kwita mu bintu by'inkundo. Ego harimwo abashobora kubibangikanya, ino akaba akunze, hariya akaba ari ku ishuri, ariko jewe nari nafashe ingingo yuko nzoja mu bintu byo gukundana ariko mpejeje ishuri. None nuko byagenze? Ntabwo ariko byagenze nyene, nakubwiye buriya ikintu Imana yateguye ntabwo gishobora kuba coreka kuba. Ariko n'ubundi nari maze urugendo rw'ishuri nariko ndarurangiza, kuko nagiye kumwemerera ndi seconde muri 12, hasigaye umwaka umwe ndangize. None muri ico gihe, muri urwo rugendo wari urimo, warumva nyene wo mwemerera mugakundana, warumva nyene bikurimo? Ico gihe nuko nawe yaje asanga hariho uwundi ahari, kuko jewe mu buzima inshingano nari narihaye nkikiri umwigeme, uretse ko ubu ndi umumama, ibintu vyo kubangikanya abahungu babiri ntabwo nabikunda. Navuga yuko nubwo nomwemerera ari uko nobanza guhebana n'urya w'ubwa mbere, hama nkabona gutorana n'uwundi. Ibintu vyo kubangikanya ntabwo nabikunda. Icakumotive kugira umwemerere ni giki? Icatumye umwemerera? Ibintu vy'Imana biragoye, kuko nokubwira ngo urukundo ni iki, bimwe dusanzwe tumenya ngo définition y'urukundo ni gute, urumva ubyisangamwo. None ndakubazi, ni kubera iki uwo mwahora mukundanye none wamuhevye, kubera iki? Uyo twara dukundanye namuhevye nyene kubera nawe yaratanguye kugenda siwe siwe, nkeka hariho ahandi yari yubuye. Kuko nawe ari wowe. Nkomereze ngaha ahandi ngira nwubure bigenda uko. Urakoze cane. Ko tuzi neza yuko mu buzima busanzwe, nubwo utashimye kubitubwira, uri mu producer, ukunda gukora ibintu by'indirimbo, kandi muri studio hakaba haza abantu abakobwa benshi batandukanye, kandi bino mu gisagara, hama twaba tumva yuko Happy ari umuntu ava Inyanzarake. Byakugendeye gute kugira umuhitemo? Nk'Imana, uko nanje navyumvisemwo mu mubiri. Urukundo, ndazi n'abantu benshi bama bagize ama formule yago barabuze. Umuntu ashobora kuba ari ngaho ugasanga yakunze umuntu ari mu mahanga kure. Rero urumva iyo umuntu ahuye n'uwundi, ico kibazo numva cyongora gusigura cyane, kuko urukundo n'ibintu Imana yaremeye mu muntu, umuntu adasobanukirwa neza na neza. Gusa ico nakoze, narabisengeye cyane, ndafata umwanya wo kubisengera, muganguma numva ko ari we, bivaye n'ukuntu nari ndamuzi. Iwabo si wiwe nari nsanzwe ndamuzi, nyina we nari nsanzwe ndamuzi, abo bavuka nari nsanzwe ndabazi, nari nsanzwe nzi imico yabo. Ico carampa inguvu cane kwiyumvira ko nogumako. Ukomeza kuko yarasanze mbona asa ni nk'ibebrine iri ngaho imbere, urabona ko asa neza, atagase, ataca abaye, afise peau naturelle. Kuri je ni sawa, harya abandi bashobora kubona umenga Oya, natwe si sawa. turabibona, tubona ko ari bimeze neza cane. Urakoze. Ego. Urugendo rw'urukundo rwanyu rwoba rwagenze gute? Bo twebwe sinovuga ko urukundo rwacu ahantu rwatugore naho kugira dutangure gukundana. Muga tumaze gukundana byaroshe cyane, kubera ko twaciye dupanga n'ingoga kugira mariage. Oh, wavuze neza yuko urugendo rw'urukundo rwanyu rutabagoye cane, byabagoye ari intango kugira mushobore kubarana. None kugira mariage nta n'amezi 2 muba mwaragendanye? Hey madame, cishure nawe. Ngerageje kucishura, amezi ntabwo umwaka woba warakwiye, ariko ni nk'amezi nk'6 gutyo, kuko twatoranye mu kwicumi kwa 2018, kwa kane kwa 2019 tugira dot, hama mu k'umunani kwa 2019 dukora ubukwe. Urumva nta n'umwaka, ni nk'amezi 7 gutyo, ngerageje kwibuka. Ko rero warafashe ingingo ko utoshobora kugira mariage ukiri ku ishuri, wari ufise nyene ko bikoroheye cane ko woyikora ukiri ku ishuri? Nakubwiye buriya ibintu biragoye, ibintu by'inkundo ni hatari, kuko azi muri iyo minsi iheze, na cyane cyane igihe haziri ibintu by'amatelefone, iyo umuntu akundanye n'umuntu ntaba afise telefone, akantu nkijijemo gusa, nubwo tudashatse gutaha intumbero y'ikiganiro, wamenga ntabwo ukundanye. Ariko byibaza nawe urabizi, iyo umaze kuronka umuntu akubwiye ko agukunda, ukagenda kubyaniriza, ukaraba kumenga urukundo ruri mu rurimo. Ndumva umenga ntiwomugisha. Urumva ni bimwe bavuga ngo umufa w'imbwebwe unyobwa ugishushe. Kirazira kwitesha Kuko ugumye amashanga. wihagararako ngo ishuri, ngo ibiki, niko ugasanga ubuze byose. Ego, ishuri urayirangije, ariko ishuri rizorangira, ubuzima nabwo bwo kubandanya kuba woronka uwo muzokubakana ni ikintu kitaba corosha. Ushobora kumwanka bikaca byabagara burundu, urumva. Urumva rero warancakiranije. Oya, sinagucakiranije. Nico gihe buri ibintu vy'Imana biza ku gihe cavyo. Usanga arico gihe cari kigeze, ca bigenda uko. Sawa. None muri ico gihe ko mwari à distance, umwe yari i Nyanzarake, uwundi akaba ari i Bujumbura, nta byashika ukamuyumvira ko tese hari i Bujumbura, ko nzi hari abakobwa benshi beza beza, ntabwo yoba ntibyo ntibyagushikira? Ndibaza nubwo tubarije gusa mu bantu benshi baza barakundana, ivyo ntivyobura. Kugira akajaruzi ntivyobura, kuko ibaze distance yo kuva ngaho i Bujumbura ni Nyanzarake, ni urugendo runini. Rurerure cane. Biranashika. Asanzwe akora. Ndanakunganiye gato. Abantu benshi baramuhanuye, baramubwira ati wewe kuba ukundanye n'umuntu w'umuproducteur kandi abi Bujumbura, wewe sokora atujye amayage ahantu hatandukanye. Aho rero wewe abantu b'aba DJ ko tubaze n'abantu baba benshi araguhevye. Ndibuka n'umunsi umwe yarigeze kubona agafoto ndi ku kamoto n'undi mukobwa. Haba nimba ari umuntu rero, iyo nkuru yaciye ayikuza ngo wabonye ngo wabonye bana. Ico gihe rero ndibuka warashavuye. Yaranagushwaniye. Ico Cane. gihe yarashavuye, mugabo ndagerageza ndabimwumvisha, arabibona ko atari uwo mutima w'iwanje, kandi arabibona ko je atari uwo mutima w'iwanje wo kuba nomuvanga canke wo kuba nogira ubwo bwesiko, kubera ko nkuko wari ubivuze, burya distance yari ndende, umuntu ari Makamba, umuntu ari Bujumbura, kandi umuntu ukaba utari umuzi neza, abantu bakaba batanga kumubwira amajambo ngo abantu ba DJ barabesha. Mugabo yagiye arantahura buhoro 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 buhoro, yanduka arabona ko ivyo bintu bamvuga ko atari byo bindimwo. Kandi ndibaza nawe nubwo yaba ari wewe, umaze kubona nk'umuntu nyene nk'akarori twifotanije nk'agafoto twifashe ukuntu, ndibaza nawe ntiwari kureka gufuha. Yari kureba kudafuha. Oya. Je ndakuzi ega nuko je ndakuzi. Wewe mugabo nawe imyaka yari iheze ari myinshi, ntiwarunzi. Bari bamaze kukubwira ko aba DJ babesha. Ivyo rero wategeza wewe kubifata, kandi nanabitahuye nanje urazi ko nabikumvishije buhoro buhoro. Ubwo je nanje yaba ndundi muntu ari guca mfuha nkaca mvuga ati ah. Kumbe nawe Utanguye byose warabibona. Kunyagiriza ibi n'ibi n'ibi, muga narabibona ko nari ndakuzi. So yari yarakumbariye. Wumva hari ukwizerana gusa. Gusa mu rukundo nyene iyo hatabaye kugufuhiranira, ndibaza urukundo ntabwo rwokomera. Neza Kugira ngo cane. ubone ko uyo muntu basi akwitayeho. Byaranatwigishije kandi burya ibibazo bibaye mu rukundo byaratwigishije, byagenze neza, byatumye dutegura akazoza keza. Ego. Ndumva urugendo rwanyu rw'urukundo rwagenze neza, kandi harimo n'inyigisho nziza cane. Ego, no gushimira Imana. Ego cane. Tugiye rero mu kiganiro cacu nyezina, abantu benshi barazi neza ko muri abaririmbyi, kuko muri ngaho twabagendeye nk'abaririmbyi. Hariho indirimbo nyinshi abakunzi bakunze, hari abantu usanga baba batabazi indirimbo ivuga ngo "Ijuru si Nyabarega". Mushobora kuturirimbira gato a cappella yayo? Nta na kimwe. Ego. Kuba kw'isi ushobora kurara uryamye, abandi baraye banyagirwa, ushobora kurara uriye neza, abandi batubitse umukanda mu nda. Burya isi ntisakaye, nawe ibyo hinduka ukanyagirwa. Nubwo ntobandanya, ndibaza a cappella yayo bayumvise. Ego, ngira wawo ndumva kweri amajwi, ijwi rimeze neza cane. Ndibaza abakunzi bose ko ariko bamaze kumenya umuntu yaririmbye iyo ndirimbo. Dusubiye rero kandi ku byo by'iyo ndirimbo, kuko indirimbo zanyu nyinshi nyinshi cane usanga zisunga ku bintu by'ubuzima, ibintu by'ubuzima bubi, ninde ushobora kuba abafondera izo ndirimbo? Mbo umuntu atwandikira indirimbo ni twebwe nyine tuziyandikira. Mwese ko muri babiri? Mbo je ndandika, maze kwandika nkamubwira madame ati amajambo ubona gute, kubera ko kenshi ndimo dusohora twebwe ubwacu tuba twamaze kubona ko ayo majambo twebwe ubwacu natwe adukorako, adukorako. Hama amaze kuvuga sawa, canke na muri studio nkarondera akamelodi nkashiramwo ya majambo. Kuko none mukunda kwisunga iby'ubuzima bubi cyane mu ndirimbo zanyu nyinshi? Mbona uko tubona ariho isi igeze, kuko kenshi ndimbo tuzandika tuzikuye ku bantu n'abantu. Hari abantu benshi bama baduha n'inkuru bivaye n'ubuzima, tukumva ukuntu ubuzima umuntu yabayemwo, ubwo buzima tukabukura kw'inkuru. Twe kenshi ndimbo tuzikuraho. Nawe duha indirimbo nimba ubaye mu buzima bwiza tukwandike. Oya, n'icyo ndirimbo nubangira nubaha indirimbo ishaka gusa niyo y'iwanyu. None ntiwumva? None ni kubera iki nyene nawe none wumva woduha indirimbo zisa n'izi, kandi wumva natwe batubaje ko dukunda kugira indirimbo zijanye n'ivy'ubuzima bubi? Nashaka munyishure nyene kuri ico kibazo nyene mwambwiye. Ndamunganiye. Abantu benshi tukiri abana bato canke n'aho abantu benshi usanga barakuriye, usanga baba bari mu buzima butoroshe. Ni nayo mpamvu, kuko nk'ubu sinoza kurondera indirimbo kanaka y'abantu boba bakize, ndavuga nk'abatunzi, kandi nanje ntari mu mugwi wabo. Urumva, turetse n'ico, nubwo batabari jewe, harimwo abantu benshi bari hasi y'ubuzima butaborohereje, ubuzima bubi. Ndibaza nawe mu kibano hirya no hino utembera, urabona abantu bari mu buzima butaborohereje. Nayo mpamvu indirimbo nyinshi zisunga ku buzima tuba tubayemo. Kandi si ukuvuga ngo twisunga ku buzima gusa, mvuga gusa ahanini nyinshi zisunze ku buzima, ariko hariho n'izindi zitisunze ku buzima, ibijyanye n'ubutumwa bwiza nuko. Kandi rero ndanamwunganiye, nta muntu n'umwe ku isi atarira. Nyinshi zijanye n'ibintu vy'amarira, muga nta muntu n'umwe ku isi atarira, yaba ari umuntu atunze, yaba ari umuntu akenye, bose bararira. Bose n'amarira gusa. N'amarira gusa. Hari abantu batunze, usanga batunze, mugo ugasanga agwaye ikigwara camunane, bamubwiye ati hani ngomba uze gupfa, umuntu ari mu marira arashobora. Ari abantu batunze, mugo ugasanga babujije kurya inyama, babujije kurya ifiriti, babujije kurya umunyu, none wumva nezerewe? Uwo ari mu barira mbere, uwarira gusumba umukene. Sunje wa mukene. Ubwo none mwiyumviye gute kugira mutanguze uwo mwuga wo kuririmba? Bo igituma twavyumviye, abariko baratwumviza baradakumva, barakora neje ngoma mvuga cane. Mbo igituma twavyumviye ni kubera ko ikintu ca mbere je nivyo nsanzwe nkoreramwo, madame nawe asanzwe ari umuririmbyi. Tumaze rero guhura, twabonye rero twokora ico bita ivugabutumwa biciye ku mbuga ngukanabumenyi, turi muhira, tugashikana ubutumwa kure twibereye muhira mu nzu, no mu bikorane, ku bantu badutumira mu bikorane, no gufasha abantu batishoboye mu buryo tuba dushoboye, tukiyungunganya mu byo tudashoboye, tukabicisha mu ndirimbo, tukabavugira. Nivyo birananditswe mu ntumbero twihaye nk'umuryango. Ego, tubiravye cane turabona ko indirimbo zanyu zikundwa cane cane. Nubwo rero ubuhinga mwakoresheje kugira indirimbo zanyu zigire zikundwe, ubuhinga muba mukoresha? Oya, nta buhinga dukoresha, ahubwo nanje navyisanzemwo n'ingabire Imana yampaye. Ico tuzokibaza nitwashika mw'ijuru. Nagira nko mu ma commentaires muba mubibona impamvu ziba motive. Ndamwunganiye, nta buhinga umuntu ashobora kuba yokoresha kugira ikintu ciwe, ikintu kanaka gishobore kuba cotera imbere canke cogera ku rugero kanaka, ahubwo ni Imana, ni Imana. Kuko nk'ubu nk'akarorero, ntiwovuga ati ku bushobozi bwawe ugure nk'umuduga. Ego, birashoboka mu gukoresha inguvu, mu kurondera amafaranga ashobora kuba yogura uwo muduga, ariko buriya ni Imana ibi birimwo, kuko utaronse nk'akazi kanaka ushobora kuba wokora kugira uronke ayo mafaranga, ntivyokunda. Tukaba tuzi yuko ikintu cyose umuntu agihabwa n'Imana, kuko mu gihe woba urwaye ntubashe kuja gukora, ntushobora kuronka ico kintu kanaka. Muga Imana igushoboje ugakira, ico kintu ashobora kukironka. Rero ibintu byose ni Imana. Ego, ko dusanzwe rero tuzi neza yuko Eric ari umu producer, asanzwe yumva afise n'ibindi bintu akora, none mu byo kuririmba navyo mubikora nk'umwuga canke mubikora? Oh, mu byo kurimba tubikora uko nyene twabikubwiye, tubikora mu ntumbero yacu y'ivugabutumwa, kugira abantu bumve ubutumwa dutanga, ababwumva bakire Yesu nk'umwami n'umukiza wabo. Ndiwe niyo ntumbero. Kuba rero je nsanzwe mfise akazi ko guhinyanyura indirimbo, ntabwo ibyo twe turirimba tubikora nk'akazi, oya, tubikora nk'ivugabutumwa. Happy, wowe ubikora nk'uko nyene nk'uko umutwaro wawe wabikora? Ego, ndibaza sinjya kure yiwe, kuko urabona mu minsi iheze tukiri abana bato haraba ibintu by'ibikorane. Ndibaza nawe urabizi, sinzi nk'ahantu wowe wari uherereye, abantu bagakorana bakaza kumva ubutumwa. Ariko ubu bivanye n'isi aho igeze mu iterambere, kuko nk'ubu sinogira igikorane ngo nshobore kuba notumira nk'umuntu ari mu bihugu byo hanze, mu Burayi, za Saudiya, hehe, ngo abashe kuza ngo dukoranire ahantu hamwe. Ariko nshishije mu gikorwa cyo kuririmba, indirimbo irashobora kuba yogera kure, igakiza imitima ya benshi. Yego, nkikiri kuri wowe nyene, ko numvise ufise abana babiri kandi ndabona ko bakiri bato, kuko ku myaka 4 ndibaza bara ntibaba barakora cane. Ubona bikorohera cane mu gufatanya n'uwo mugabo wo kuririmba, birakorohera? Novuga ko binyorohera, kuko indirimbo burya tuza kuziririmba uko twabiteguwe. Mu gihe rero nzi ko mba mfise igikorwa kanaka, ego, mu buzima bwa misi yose nawe urabizi, uri umudamu ufise abana babiri kandi baracari bato, ntibiba vyoroshe, ariko ndagerageza uburyo bwose binyorohera kandi bikagenda neza. Yego. Ndanamwunganiye, ntabwo twareka gukorera Imana, kandi ari nayo yabaduhaye, ni nayo iciduha n'inkomezi. Twe turayereka ati: "Mana, dushoboze kugukorera n'abana bana baduhaye," kandi byose bikagenda neza. N'amavugabutumwa twama twayagiyemo, tukagenda ahantu tumara indwi, ari ruguru mbere, ahantu hagoye cyane hari imbeho, mugabo bigakunda, tukaja tukahamara indwi kandi tugataha bikagenda neza. Mugera mugereranye n'abana? Yego, n'inzu dusiga twugaye, tukagenda kandi bikagenda neza. Yego cane, ndumva mubikora neza. Nicahe kintu mwumva kibatera intege cane kugira mubandanye mukora uwo mugabo wanyu wo kuririmba? Madame, we n'icahe? Ico kibazo kumenga kiragoye, ariko ntikigoye, ndashobora kucishura. Je ntarakundana n'uyu mutware wanje, nari nsanzwe ndi umuririmbyi. Nari nsanzwe ndi umuririmbyi. Ikintu nsanzwe nkunda ibintu vyo kuririmba. Nsanzwe nkunda ibintu vyo kuririmba, nta kintu gishobora Ngo mwana. kuba combuza kuririmba, kuko nsanzwe ndabikunda, bindimwo. Urumva ikintu kintera intege, ndi muri mood yo kuririmba, intege ahubwo simbona n'ukuntu nogisobanura. Simbona ukuntu nogisobanura. Genda umutoza. Nsanzwe nkunda kuririmba, nsanzwe nkunda kuririmba. Genderuka. Niyo mpamvu usanga mfise courage. Mbona ikindi ndamwunganiye, ikintu ca mbere gituma dugira intege n'abantu. N'abantu badutera intege, tubibonera mu ma commentaires, mu ma message batwandikira. Kenshi baradutera intege: "Komeza, bandanya." Muga nk'ubu yaba mu ma commentaires batwandikira baduca intege, batubwira ati: "Ivyo murimwo wapi, nta kintu na kimwe tuba dushikako." Duterwa intege n'abandi. Oh, mwatubwiye yuko indirimbo zanyu mubikora nko kuvuga nk'ivugabutumwa mu kuririmba kwanyu. None kubera iki muko kuririmba, iyo mpano yanyu mufise mutayivyaza umusaruro? Ko nzi hari abantu benshi baririmba ama gospel batungiye muri ivyo, bafise amafaranga muri ivyo, kuki mwebwe mutashobora kuvyumviraho? Bo, urakoze cyane. Twe gituma tutovyumvira ko, ikintu ca mbere, impano n'Imana yiduhaye, ntabwo ari iwacu. Hari abantu benshi nzi impano bari bazifise mugabo batakizifise. Hari abantu benshi nzi babaze amakanseri mu mihogo bari bafise impano. Rero ntihagire umuntu azovuga ngo afise impano ni yiwe. Ni impano Imana yaduhaye. Twebwe twamaze kubitahura ko ari impano Imana yaduhaye, tuyikoreshe mu kuyivugira. Twebwe rero urumva ntitwoshira imbere amafaranga, kubera ko iratubeshejeho, kubera ko kuba tubikora nta musi umwe turarara inzara, nta musi umwe turagira iki. Ubwo butunzi nabwo nibyashika bikaza ni nk'umugisha, mugabo twebwe kuririmba tubikora nk'ivugabutumwa ku bijyanye nayo, nibyo dukora kugira twibesheho. Ndibaza nta kibazo None abo bandi dufise. babikora nk'inani nk'ivyinjiza amafaranga, bobo ntavuga butumwa bariko baratanga? Bo vyongora gutahura, kuko simbazi intumbero yabo, kiretse ndabamenye nkababaza. Mugabo twebwe intumbero yacu niyo twakena, twahangayika n'ibibazo turahura navyo mw'irivugabutumwa dutanga, kuko twama tuja ahantu hari n'aho duheruka mw'ivugabutumwa, turabura ibyo gufungura, mugabo ntitwashonje. Hari abantu baci badufata mu mugongo. Twebwe nuko tubishimira Imana. Kandi ndamwunganiye ntaguciriyemwo, harimwo bivana umuntu. Hariho umuntu akora ikintu afise intumbero kanaka. Ego, arashobora kuba ariko aravugira, aratanga ubutumwa, message ku bantu kugira bakire, ariko we intumbero yiwe mu mutima wiwe ariko ararondeza kubyazamwo umusaruro, n'abandi batabikora gutyo. Twebwe rero ntabwo dukora. Harimwo abantu nka commentaire umuntu azaraba zimwe zimwe, baza bavuga ngo indirimbo zanyu zimaze kugera kure, ni nyinshi, ngo ndibaza ngo amafaranga ngo mwarayoye. Twe ntitwayoye, ariko kuba dukorera Imana ntacyo bitwaye, kuko ntacyo umuntu, nta mwana w'umuntu canke nta muntu yakoreye Imana yigeze amaramara. Imana ishobora kutampa uburyo biciye muri izo ndirimbo, ariko ikabucisha mu zindi nzira, nkaba ndaronse ukuntu mbaho. Ende namwunganiye, turafise na YouTube. YouTube yacu iraduhemba, mugabo udufaranga twose ni duke. Utwo turonka kenshi uzosanga duca dukora indirimbo ibona, kuko indirimbo zibona nizo zidutwara uburyo, nizo zidutwara uburyo bwinshi. Udufaranga rero iyo turose, yo udufaranga na dukeyi ikatuduha, kenshi tuca dukora indirimbo ibona. Iyo mubonye twakoze indirimbo ibona, cyagiye byadutwaye uburyo bwinshi, kuko turakenera umukameramane, tugakenera amakamera nayo dukota, nubwo ariko tuzimontera, mugabo bidutwara uburyo bwinshi bwo kwiyunguruza, tukaja mu bibanza bitandukanye tuba twifuje kuzikoreramwo, ko twebwe indirimbo imwe tuba twifuza ko igira uburemere bungana n'ubwa alubumu. None ko tuzi muri Bible, muri Bibiliya, hari ahantu bavuze ngo bahaye umuntu, bahaye itaranto imwe pepere, n'ubundi bamuha itanto, sindavyibuka neza. Rero wa muntu atafata akoreshe yanani yiwe, atigeze amushimira. Kubera iki none mwebwe mutoshobora kubikora nk'uko basi muri Bible hari akarorero nk'ako? Mbo ntabwo nta ndawusoma vyanditse ko ingabano yo kuririmba Imana yaduhaye tuzoyikoresha mu guca amafaranga. Yaba nari narahasomye, aho twaca ubunyeri twaca dutangura gutegura amakonseri canke ibiki n'ibiki, ibintu bitandukanye vyotwinziriza. Mugabo kubera ko ataho ndasoma biduhimiriza ko bisaba mbere, ijambo ry'Imana ritubwira ngo siga vyose mbere ryo riduhimiriza mbere no gusiga vyose tukaja kuyikorera. Nta mvo nimwe rero yotuma tuvuga ngo twitwaze ngo ingabirano yacu ngo tuyijane mu byo guhiga amafaranga, iki n'iki, kandi Yesu wenyene no kugeragezwa kwiwe no mu bugaragwa Satani yaramuhaye amazu, ibiki n'ibiki, aravyanka, aravuga ati umuntu atungwa n'umutsima gusa, ahubwo aratungwa n'ijambo ry'Imana. None uwo mugani usigura iki? Uwo mugani Uha isiguro nyabaki wewe? Uwo mugani no insiguro ko ahubwo umuntu yobikora, Imana yamuhaye ingabano yo kuririmba kugira azane abantu kuri we, nkuko yavuze ngo gini mugende. Intumbero Imana yadusigiye ku isi niyo kuvuga ngo gini mugende mubwire amahanga. Hamwe rero umuntu yohindura intumbero agaca avuga ati hoga igenda uca amafaranga ukoresheje ingabano Imana yaguhaye, uwo muntu niwe yoba ayikoresheje nabi. Ego. Ndabona n'ikirere gihindutse, n'imigisha gusa, n'imigisha gusa. Narabonye mupibliya yuko mufise igikorane mu kwa mbere. Ico gikorane canyu kijanye n'iki? Mbo ico gikorane kijanye na ya ntumbero yacu. Twari twavuze ko intumbero yacu ari ivugabutumwa ku mbuga ngurukanabumenyi no mu bikorane no gufasha abatishoboye. Iyo ntumbero rero azoba ari umunsi wo gutera intege abagendana ubumuga mu gikorwa c'Imana, kuko abo n'abantu batawe cane, n'abantu uzosanga umenga n'abantu bajejwe gusegerereza ibimuga. Urabona n'ibintu mu gikorwa c'Imana usanga batabiha umwanya, batabiha ubutumwa, ahubwo mbere nabwo biba ariko birisega n'uwasenga abirengana agenda. Mugabo rero twe dushaka kubatera intege nabo bumve ko mu gikorwa c'Imana bafise agaciro. Ego. None ku bantu bazoza muri ico gikorane, ico gikorane kizoba itariki zingahe? Azoba ari tariki 27 z'ukwezi kwa mbere mu 2024. Ego. Gitunganije gute ico gikorane canyu kugira abadukurikirana bagire umwete cane mwinshi wo kuza? Mbo kuno gitunganije, ikintu ca mbere tuzoba dufise, tuzoba twarabateguriye album nshasha y'indirimbo zibonwa, bazoba bariko barazibona. Mbo iyo album tuzoyipresenta kuri uwo munsi, mugabo dufise intumbero yo gutera intege ba bantu. Abo bantu rero turi kumwe n'ishengero, ntituzokwikorana, ishengero ryaremeye kubidufashamwo, tuzobategurira akantu, nimbaro ko kwambara, nimbaro dufungurwa. Uwo munsi tugezogenda tutubahaye nk'abantu rero bariko baradukurikirana. Uwo muntu nawe yoba bafise umutima wo kumva ko yotera intege abo bantu, nawe arashobora kuba yogira ico akoze, nimba ari impuzu, nimba ari ivyambagwa, nawe akazotanga. Uwo munsi abantu bakazokumva ko nabo donc tubateye intege, kuko abantu tuba turi kumwe nabo niba abantu muzi basanzwe birirwa bicaye ku mabarabara impande y'isoko, vya biragi bitavuga. Mbe uwo munsi tuba dufise n'ikorali itavuga, izo biriko iraturirimbira uwo munsi, wumva bizaba ari ibintu bikomeye cane. Rero kadusaba abakunzi bacu badoze bitwararitse, nabo nyene bazoba baje muri iyo concert, ko azoba ari show vraiment. Bizoba bimeze neza, numva ko Ensu inyuma gato, si concert yo kwaka amafaranga, Oya. ni concert yo kwinjira kuri gusa, mugabo gusa wumva intumbero yacu. Uwo bafise umutima wo kugira azofashe, uwo bafise umutima wo kugira nawe ico azofasha abo bantu, nkuko yumva intumbero yacu, ashobora kuza nawe yitwaje akantu, akavuga ati: "Nanjye muri aba bantu baje ndibujogena ndabafashije." Ego, mu kubifuza, nk'abantu bifuza rero kuza muri ico gikorane, ikibanza aho bizobera n'amajana. Madame c'ishuri. Ikibanza ni muri Kavumu, bazobonkana kw'ibarabara rya kane, ni pavé rigabura Ngagara na Kamenge, ni haruguru ya Croix Rouge. Hari pavé rikitse bita ngo seti, rigabura Kavumu, rikagabura na Ngagara. Okay. Oh, bakunzi bacu, murabona neza kuko ikirere cahindutse, imvura iriko iragwa. Nibaza ko tuganza ikiganiro cacu ngaha, hama tukazobatumirira mu wundi munsi, canke tukazobagendera twebwe mu wundi munsi kugira tukomeze gukora ikiganiro cacu neza, kuko turabona ko ikirere cabaye nabi. Murakoze cane rero abantu mukoze gukurikirana ikiganiro cacu. Ego. Buriya tubuze.